Ахмадович. Бабулай сесе. Тимур, хьо вуй? А, хӀун ду? Дела, дас ма позиция хьо ву. А? Тхо позиция хьа дохуш ду. Мо? А безоружный ма ву? Цига охьадиллина. А, точка. Позицию ма йиш? Со сема веара вон кино йо. Веари? А, вай догӀи, догӀи вогӀур ву, вай догӀа. ДогӀа вай догӀа. Буденовский вагӀа. ДогӀа вай догӀа. Сай целем дала. Со охьа ву. А, кхарни чхир ма ю, точно ю. Дела, дела, мо ас. Примерно. Хьо эца ван хьан ю, машине се, вежа ноккху. Да, со ва хьамац кхе. Ошу гуру вежа тан сан. Ошу тан сан. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Жавхар! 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 Аллаху акбар! Ичкери! Ичкери! Давай, дог, дог. Школа да деш, давай. Да, школа да деш, хьал. Аллаху акбар! Чикх лет бац, а цундела хьо ца. Окей. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Жавхар маршалла ва! Жавхар маршалла ва, тӀе бохкар! Дела мукъ. Гур ду вай, сержант! Дела мукъ. Аллаху акбар! Дала аьтто бойла вай. Амин. Аллаху акбар. Из видеокамера чу ваккха, леш ву бахар, лийр ву. Ма ваккха, ваккха. Полковник. Маслама.